Ay na po. Nakasweldo ako lang dito eh. Ay na. Ada ti pag manicure kon, ada pag pedicure kon. Ay na po makaparibanda mo ilangan. Ay na po. Ay na, thank you tupad. Ang kuray ka man. Kaslam amok na ito eh. Kadwak nga tuptupad akas na may lasin ko ah. Aguray ka man, tasagak man. Ay na. Imbag laki din ka naalaak man ng titupad. Ay na. Tupad man hindi pangarap ko nga makagatang ti barbaro nga bag, barbaro nga sandal, barbaro nga lipstick and make-up. Ay na po. Imbag laki din ka naalaak man. Aguray ka. Na mabigbig ko dahil nga kadwak nga agtupad ah. Makikita ti hulma ti bagina. Isda iso. Isun sa nga talaga, mabigbig ko ti angot na ni. Nganta asit ga na. Iso nga talaga. Wala ka man ka asit ga. Isunan sa nga talaga. Tasagak man. Tabigpigak man. Ay na, kumari Jonah! Si Kamo Gayam, classmate! Classmate naman na. Kumare! Ay na, apo kumare, ti amok ka. Ay na, may maysak nga datihan kumare! Kada ka lang mare. Amok ko madi ka mula na isali. Ay na, apo kumare. Kanya kumangit ti Sir Sarbina. Nga asadig ta kada kapitan. Ken kadagiti kakagawad kumare. Pero wag pa iso tembagam kumare. Kibarang maisalitan tumanal. Ay aman ako mare. Sapay, pero may kita nagabong. Ay na. Tama ba ina? Pati siya kumare. Kung alano awanan iti kakadwak na nakaulit kumare. Kapamin anong may tatamare? Ay na. Apo kumare ang paimadimam mo. Kaya gidan pa lang may kaupatada ito yun kumare. Ay, wala yan, mare. Paglaki, hindi taas idagtakin ni Kapitan. Anya pa'y kumakumare, anya kumatisirserbe. Nga sinuportaran ta ni Kapitan, kan kadagiti kakagawad, ibinapalabas nga eleksyon kumare. Handa ta malagip, bukas ko nga pagsayatan kumare. Ay, bro, kumare. Bahing maalatan tumantun maminsan. Ay, aman kumare, regular tan kumare. Mindset ba? Mindset. Tig! Nanay si Banak mo, ito nagsundo ka. Ay na, apo kumare, amunti planok. Ay kay, lumaalat ti sweldo, makalagad pa manicure, pedicure, yun syempre agpariban kumare. Ay na, as usual, mare, syakmod. Apa nakag-shopping, kumakang ti barbaro nga bag, barbaro nga bado, sandal, mare. Pak na pak. Ay na, apo. Tupad dagiti pangarap ta, mare. Ay na, ke, salamat tupad.